Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ un poulet rôti. Ad wen-d-mleɣ isufar teḥwiǧem. Bon, un poulet. Teḥwiǧem tlata tbeṣlin timecṭuḥin ad gezmem en rondelles. Bon, c'est pas obligatoire, lebṣel. Ur neḥmil ara. Taqarest, un jus d'un citron. Tlata neɣ rebɛa n tferrawin n rrend. Zzit uzemmur. Les épices, ad teḥwiǧem yiwet n tejɛuḍt tamecṭuḥt n ifelfel azeggaɣ, nnefs n tejɛuḍt tamecṭuḥt ifelfel aberkan, akked lkemmun, gingembre, curcuma, akked lemleḥ. Lemleḥ ɛla ḥsab ayen i tebɣam. Ayaziḍ iḥemmel lemleḥ. Waki cwiṭ n zzeɛṭer i ssefruriɣ, ça donne un bon goût, telha winnat. Daki d ticcert, yakk gezmeɣ yiwet n tebṣelt tamecṭuḥt, akked zzit uzemmur, bien sûr. Tura ayaziḍ-agi atan mazal ur d-yekkonjli ara. Teẓram belli ttuqimen ddwawi, les vaccins i la ttuqimen i yuẓaḍ. Sen-ttuqimen la veille, yiwwas yumayen, d ayen ad t-zzenzen. Netta ilaq ad t-ǧǧen ama 15 jours bac ad s-iruḥ yakk le vaccin-nni. Donc, yeččur d ddwawi uyaziḍ-nneɣ. Ilaq ma tneqqiḍ, ad terreḍ ar congélateur, ur tettettem ara arma tkonjlimt. Parce que ad d-iqqar yiwen ṭṭbib, ma tkonjlim le poulet, ddwa-nni, les vaccins-nni s-ttuqimen yakk, yettmettat. Donc, il faut le congeler avant de le consommer. Voilà. Ad nexleḍ d'abord la marinade. La marinade-agi, akken i kent-nniɣ waki, ad nesmir les épices, lemleḥ. Akka. Ad qmeɣ zzit uzemmur. Yiwet, snat, tlata tjeɣlin. Ad rnuɣ le jus n tqarest. Atan le jus n tqarest. Win i iḥemmlen la moutarde, ad s-yernu la moutarde. Telha i uyaziḍ. Marinade-nneɣ. Ad celḥeɣ yakk ayaziḍ-agi wakken telliḍ akka. Surtout le blanc-yaki. Yettkaw. Imeṣṣaḍen. Mazal-it ikonjli. Déconjeliɣ-t toute la nuit, mais bon, mazal-it. Ad bduɣ tura suqmeɣ yakk waki. Ad teskecmeḍ yakk ar daxel. Wakken ad yibnin uksum-is n zdaxel. Ttakka-s ula d tiferrawin-nni timecṭuḥin akkaki daki. Diri-tent. Deg-sent i la yettili akk les maladies. Tura waki ma tessewwemt f 12, ad txedmemt ṣṣbeḥ zik. Ma yella imensi, yelha ma txedmemt ṣṣbeḥ, ad tɣummemt, ad yecreb yakk la marinade-agi. Tura, après quelques heures, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-mleɣ amek ad nkemmel. Après tura ǧǧiɣ-t 3 swayeɛ. Ata yecreb yakk winna. Ad t-id-kkseɣ akka. Ddmeɣ lebṣel. Lebṣel-agi, win i t-iḥemmlen, c'est pas obligé. Nekk kan i iḥemmlen ad uqmeɣ lebṣel. Ad t-ssuɣ yakk akka. Iwakken ad d-yefk aman, lbenna. Iwakken ayaziḍ ur ineṭṭeḍ ara daɣen. Xedmeɣ yakk akka. Ad ssuɣ les feuilles-nni n rrend. Ad ḍelqent daɣen lbenna. La marinade-nni d-yeggran i wulli, ad as-ternumt cwiṭaḥ n waman. Iwakken ad as-ternum sufella yakk ɣer lqaɛ. Tettersemt akka. Ad nernu dagi akka. Tura yeggra-d di lɣum. Bɣiɣ ad ttɣummuɣ s waki, axaṭer tettɣummum s l'aluminium diri-t, l'aluminium ma yenṭeḍ d lqut. Bac ad t-ɣummuɣ kan s papier cuisson, iwakken ad teww. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt, attan teḥma, ad tt-greɣ. F nnefṣ n ssaɛa neɣ tlata neɣ trois quarts d'heure, ad d-uɣaleɣ ad tt-nebren cwiṭ. Tura sima yewwa uyaziḍ-nneɣ, ad ruḥeɣ ad heggiɣ cwiṭaḥ n rruz. Teḥwiǧem 250 gram n rruz, lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan, tibṣelt, 30 gram n wudi, yakk sin les cubes n Jumbo i xedmeɣ deg uxxam. Waki tura ad t-id-nesseww, qqaren-as le riz pilaf. Yesɛa accompagné ayaziḍ-agi. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭaḥ n zzit i wudi-agi iwakken ur iḥerq ara. Ad t-ssefsiɣ. Ad greɣ tibṣelt. Tura mi yeqli cwiṭaḥ lebṣel akka, ad s-d-zmireɣ rruz. 250 grammes-nni, ad ten-qaseɣ, yusa-d d lbol-agi. Donc, aman, ad uqmeɣ sin les bols-agi. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli akka cwiṭ. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ d ifelfel aberkan. Ddmeɣ-d deux bols-nni n waman, sfuriɣ deg-sen les deux cubes-nni n Jumbo. Tura ad t-id-smireɣ ad yeww, xaṭer atan yeqli cwiṭ daɣen. Quelques minutes. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Yecreḍ yakk aman-nni. Mazal ur yewwi ara parce que d rruz-nni ifurren waki. Mačči d amellal. Kan d amellal atan yewwa belxef, waki ma ixuṣṣ yewwi-t. Rniɣ-as-d yiwen n lkas. Ma teǧǧa waki. Atan tura kkseɣ-t-id. Mazal ur yewwi ara mliḥ. Akka. Bɣiɣ kan ad t-berneɣ. Ad t-berneɣ i wakken lǧiha-yaki daɣen ad tecreb cwiṭaḥ n lebṣel. t-rreɣ daɣen. Ad yekk daɣen nnefṣ n ssaɛa nniḍen. Tura yekwa. Tura yekwa tura. Atan kkseɣ-t-id i wakken ad t-berneɣ, parce que atan yuɣal d azeggaɣ i lǧiha-yagi. Akka. Akka. Ad d-ɛemreɣ yakk cwiya la sauce akka, ad tt-id-smireɣ akka sufella. I wakken ad yecreb. Akka. Akka. Tura ad t-rreɣ i wakken ad yizwiɣ si usawen. Atan tura kkseɣ-t-id, atan yuɣal yakk d azeggaɣ, yewwa. Kkseɣ lebṣel-nni, kkseɣ-d yakk la sauce-nni, atta. La sauce win i yebɣan ad yuqem les frites, ad tt-iseqqi yes, neɣ rruz akka yuqmeɣ. Tura wen-t-id-zikneɣ tura di le plat ma kfuɣ. Atan tura yewwa kullec. Serseɣ-awen-d ayaziḍ-agi sufella, rruz. Atan le poulet rôti au riz pilaf. Bnin aṭas, ssarameɣ ad tɛerḍemt la recette. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.